¿Y ese sonido? En el agua no puede ser esas barcas, ¿qué pasa? Trompeta, eso es lo que digo. De hecho, me parece va a escuchado así. No sé qué. Y ya se está alejando, todavía no. No se ve arriba. Ya vienen las trompetas. Todo el mundo sale a verlo. Como que se acerca. Y por parte de allá no se ve. Parece que es una avioneta. Lámpara, no creo. Se escucha como que se fue. La verdad que sí. Es la parte de atrás. Parece como que fuera avioneta. Avioneta no, el sonido así. Y durísimo que se escuche. Y duro. Porque estaba. Y se va alejando y todo el mundo sale a ver. Escucho los perros ladrar. Todo alterado. Filmé el cielo porque no se ve nada. Pero se escucha el ruido de las trompetas de mierda esa. Por estrella nomás no se ve nada en el cielo. Pero se volvieron locos. Hacia las 4 de la mañana. Como yo me voy a meter adentro porque no se ve una mierda. No vale la pena estar acá afuera, cagarme de frío y de miedo al pedo. Siguen escuchando los perros. Bueno, esto es Puerto Madryn, provincia de Chubut, 2 de abril del 2020, el barrio Presidente Perón. No voy a seguir acá afuera. Esto da mucho miedo. Escúchame, se están oyendo ruidos. Que no son coches ni motos. ¡Oh! ¡Hala tú! ¡Hala! Eso no era una moto, vamos. Pero ¿por qué no? Porque se ha oído esto por la izquierda y antes se ha oído por la derecha. Bueno.
Pues ahorita son las 4 de la mañana y se escuchan efectivamente los sonidos del cielo aquí en Mérida, Yucatán. Si se alcanza a escuchar un poco del sonido, se escucha como un estruendor. No debería escucharse ese ruido. Como una vibración se escucha. ¿Escuchan la vibración? Se escucha clarito. Sí. ¿De dónde vendrá ese sonido? ¿Será que estamos en los últimos días? Está muy tenue el sonido. Así es. Quién sabe qué va a pasar. Pero sí se escucha. El sonido. Como un pequeño así, como un trueno, o sea, pero muy despacio. Ojalá que se logre escuchar en el video, pero sí de esa dirección se escucha el sonido. Bueno, esto es una evidencia de que realmente se escuchan sonidos en el cielo, pero vamos a ver qué va a pasar. Ahí se escucha un entero brígido. ¿Eh? Escucha. Escucha los... Escucha A ver si las sube ovejas. ahora. Ahora aflojado. Pero lleva un rato ya, ¿eh? Mira, ahora te lo más fuerte. Es que no sé de dónde viene. Mira. Mira, flipa. Es como
si viniera para acá. Sí, pero es que es como que viene para aquí el ruido y va para allá, no sé, es muy raro. Pero es lo mismo que se escucha en Argentina, es que el ruido es el mismo. Y en otras partes del mundo. Y en los de Alicante también. Sí, y en Navarra, y en Teruel, aquí en España en varios puntos. En Barcelona no se escucha. No. Porque de la mamá que nos ha vuelto. Ahora ya se ha dejado. Entre esto, las lucecitas del otro día. Mira, desapareció. Se está sonando pero muy pasito. Lo que suena ya acercamiento. Nada, eso Pero, escucha. se escucha como lejos. Sí. Pero antes, cuando he salido la primera vez, también se escuchaba lejos. De golpe ha venido fuerte. Otra vez. Conche tu madre, man. Ahí se escucha un entero brígido, man. Que la cagó, man. Se escucha. Ha parado. Paró. Otra vez. Espera. Otra vez. Hostia. Son como trompetas, tío. ¡Hala! Ya me estoy cagando, ¿eh? ¡Ay, la madre! ¿Pero qué coño suena eso? A ver si se escucha en el puto vídeo, tío. Hola. Bueno, esto sigue, pero llevo cuarto ya.